Haya po balutawon man na nagalista talaga ti Altang. Dapat positive vibes na tata. Bawal ang negative ngayong araw na to. Mare! Mare! Diyos ko kay bagpaga lang daman malas. O mare! Barbaro tawon, umay ka man mang malmalason. Umayak nagsingit talaga mare ta amo kada kwartam. Awan pa'y kwartak mare. Adda mare, nakita ka yung post mo ti Facebook ti Rabi eh. Nakita nga yung kabil mo jay yung ti bagas kini itlog. Jay ba? Hang ko nga kwarta jay mare, pinicturak lang. Ayan mare, nakamaluko, bayadan na kidil. Han mo nga ipapilit yag singir, tadyak mo lakayat yag payad king katabarparo nga tawon. Si kamot, makakita ka lang ti Popo post ti Facebook kung may kagsingir tagusan. Makamalas na takukwa ang mare, barbaro nga tawon. Ay han mare, awan ti baro-baro tawong kinyak. Iti makamalas, nagitayhan na mo payat ti utang na. Si kamare, kaya mo sa ta ti babeng kaaya. Amo mare, nagkulbot ka nga singaron, ti babawit nga pinapautangan ka. Nay, tay ko na din namin sanon, basol mo tayong papapili mo idi nga pautangan at nagita lakom. Tila adda ti umay mo indil-dil-dil dito nga laklakom nga uri jak mangala ko mangala alat tata jak nga mabainang ka. Tata kas tata saritam. Tatarmaanan ta panagsasaritam mare ta baka kartibag tang iwa mo. Nagadu pala baga-baga mare. Bayadan akong tatan. Awang pagbayad ko kinyam ko na. Hangka nga makaawat. Talaga nga saan mare. Kay black ti kwarta tata. Awang nga kwarta ko na. Napananagarod na gini kwarta nga impos mo yung Facebook di Rabi eh. Pinicture ko la ajay mare. Kukwada iki Maria ajay. Pinicturean lang. Hana mga lulukon mare. Tinariga gamin kinyayo. Makapost kay ti Facebook nga feeling blessed kayo ko. Di yung mga amo nga bayaran na kita utang yung. Pumanaw ka man dito'y mare ta. Baka barutawon na kita pamilya mga lamayan da ka. Kitam? Si kapay ti natangsit tatan, agbaling kapay nga kriminalan. Lukas laking nyam iti tao talaga. Talaga nga agbalin nga kriminal. Ikarwang ka adi pagbaludan. Kunamlano asino ka mga agsasao. Kunamlano madi ka mga makaututang. Makaututang akmare ng amok ti agbayad. Si kangay nga road. Ay ore kastuyak, amok ti agbayad utang ko. Ngumno kasaking katagsingir sa anon. Ay apo mare. Awan, nakulbot ka nga talaga nga agbayad. Abuloy kung tulatan tay utang mo kinyak. Ay salamat mare. No umuna aking ka, kasano ngayon si kati umuna kinyak. Agsubli ak mare bayadan na ka bayadan. Tanga ka ba? Kay bagbagam lang abuloy mo to kinyakon tapos tata agsubli ka tagsingir. Awan masingir mo kinyakon ta quitstan. Ay hanga mabaling, ay haman, naibagamon. Hamo nga may babawin mare. Pumanaw kanta awan utang ko kinyamon. Na, Kaya po. Tiyap mo na siguro mamaysaan nagtanimal nga babae. Barbaro nga tawon umek singir-singir. Kaya po, pagana nga abuloy na kinyakon tapos nagta umay ka nagsingir. Ay, hanga mabalin. Datati ka gurgurak nga galagkot. No, naited mo ka da na ipagamon sa ibabawi. Ay, Diyos ko, madi nga galgalat di kakasta.